Buk Muthɛ in ŋuandiɛn in cɔali Kuenä Ji̱ Ithɛrɛl. Ciökä 1. Kuën Ji̱ Ithɛrɛl in nhiam. Cu Kuoth Nhial ruac kɛ Muthɛ rɛy dɔaar Thinai kɛ cäŋ in jiöl yɛn kä pay in rɛwdɛ kä ruɔ̱n in rɛwdɛ mëë pay ji̱ Ithɛrɛl jiɛɛn kä I-jëp. Thok kɛmɛ kä romä kɛ Kuoth Nhial. Laarɛ jɛ i̱, Kuɛn ji̱ Ithɛrɛl diaal kɛ thuk duëlikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn nikɛ pek ciötni wutni. A känɛ ni kä nɛy tin tekɛ run ti 20 a wä nhial, wutni tin lua̱ŋ kɛ ko̱r kä ji̱ Ithɛrɛl diaal. Bia kɛ kuɛn, yɛnɛ Ɛ-rɔn. Thok duëëlɔ gölädɛ, kä bi thok duëëlɔ te ram mi luäk ji̱. Kä ɛn ramɔ ba kuäär thok duëëldiɛn ti̱ti̱ kɛ kɛn ciööt wutni tin ba ji̱ luäk. Dhɔr Rɛ-u-ben, Ɛ-li-dhur gat Cɛ-dɛ-ur. Dhɔr Ci-muɔn, Cɛ-lu-miɛl gat Dhuri-ca-day. Dhɔr Juda ɛ Na-cɔn gat Ami-na-dap. Dhɔr Yɛ-tha-kär ɛ Nɛ-ta-nɛl gat Dhu-ar. Dhɔr Dhɛ-bu-lun ɛ Li-ap gat Ɛ-lɔn. Kä gaat Jɔthɛp kä Ɛ-pa-rim ɛ Li-ca-ma gat Ɛ-mi-hud. Kä Ma-nathɛ ɛ Ga-ma-liɛl gat Pɛ-day-dhur. Kä dhɔr Ben-ja-min ɛ Ä-bi-dan gat Gid-yi-ni. Dhɔr Dan ɛ Ä-yi-ɛ-dhɛr gat Ami-ca-day. Dhɔr A-cɛr ɛ Pag-yiɛl gat Ɔk-ran. Dhɔr Gad ɛ Ɛl-ya-thap gat Dɛ-u-ɛl. Dhɔr Nɛp-ta-li, Ä-yi-ra gat Ɛ-nan. Ti̱ti̱ kɛ kɛn nɛy tëë ca kuany rɛy dolä tin la bo̱o̱thuni duëli gua̱ni kä kua̱r thuɔ̱k duëël ji̱ Ithɛrɛl. Cu Muthɛ kɛnɛ Ɛ-rɔn nɛy tin ca ciötkiɛn lat cɔl kä kɛ cäŋ in jiöl kä pay in rɛwdɛ. Cukɛ nɛy diaal tin ca ciötkiɛn gɔ̱r thukni duëli duɔl guäth kɛl. Thok duëëlɔ kɛ pek nɛɛni tin ca kuɛn a känä ni kä nɛy tin tekɛ run ti 20 a wä nhial, ramɔ kɛ ramɔ. Cu Muthɛ ciötkiɛn gɔ̱r ce̱tnikɛ mëë ci Kuoth Nhial ɛ la̱t jɛ dääk dɔaar Thinai. Kä kuay Rɛ-u-ben gat Ami-hud in nhiam. Cuɛ wutni diaal tin ci runkiɛn cop kä 20 a wä nhial kä lua̱ŋ kɛ ko̱r gɔ̱r thukni duëli gua̱ni nikɛ dho̱rkiɛn, ramɔ nikɛ ciötdɛ. Cu pek kuayni Rɛ-u-ben a nɛy ti bathdɔɔri ti 4605. Kä kuay Ci-muɔn, cuɛ wutni diaal tin ci runkiɛn cop kä 20 a wä nhial kä lua̱ŋ kɛ ko̱r gɔ̱r thuk duëli gua̱ni nikɛ dho̱rkiɛn, ramɔ nikɛ ciötdɛ. Cu pek kuayni Ci-muɔn a nɛy ti bathdɔɔri ti 5000. 9:3. Kä kuay gat cuɔ wutni diaal tin ci runkiɛn cop kä 20 a wä nhial kä lua̱ŋ kɛ ko̱r gɔ̱r. Thuni duëli gua̱ni nikɛ dho̱rkiɛn, ram mɔ nikɛ ciötdɛ. Cu kuay gat a nɛy ti bathdɔɔri ti 45615. Kä kuay Juda cuɔ wutni diaal tin ci runkiɛn cop kä 20 a wä nhial kä lua̱ŋ kɛ ko̱r gɔ̱r. Thuni duëli gua̱ni nikɛ dho̱rkiɛn, ram mɔ nikɛ ciötdɛ. Cu kuay Juda a nɛy ti bathdɔɔri ti 74,600. Kä kuay Ithakar cuɔ wutni diaal tin ci runkiɛn cop kä 20 a wä nhial kä lua̱ŋ kɛ ko̱r gɔ̱r. Thuni duëli gua̱ni nikɛ dho̱rkiɛn, ram mɔ nikɛ ciötdɛ. Cu kuay Ithakar a nɛy ti bathdɔɔri ti 54,000. Kä kuay Dhɛbulon cuɔ wutni diaal tin ci runkiɛn cop kä 20 a wä nhial kä lua̱ŋ kɛ ko̱r gɔ̱r. Thu duëlni gua̱ni nikɛ dho̱rkiɛn, ram mɔ nikɛ ciötdɛ. Cu kuay Dhɛbulon a nɛy ti bathdɔɔri ti 57,400. Kä kuay Jothɛp cuɔ wutni diaal tin ci runkiɛn cop kä 20 a wä nhial kä lua̱ŋ kɛ ko̱r gɔ̱r. Thuni duëli gua̱ni nikɛ dho̱rkiɛn, ram mɔ nikɛ ciötdɛ. Cu kuay Jothɛp a nɛy ti bathdɔɔri ti 45,000. Kä kuay Manatha cuɔ wutni diaal tin ci runkiɛn cop kä 20 a wä nhial kä lua̱ŋ kɛ ko̱r gɔ̱r. Thuni duëli gua̱ni nikɛ dho̱rkiɛn, ram mɔ nikɛ ciötdɛ. Cu kuay Manatha a nɛy ti bathdɔɔri ti 32,200. Kä kuay Ben-yamin cuɔ wutni diaal tin ci runkiɛn cop kä 20 a wä nhial kä lua̱ŋ kɛ ko̱r gɔ̱r. Thuk duëli gua̱ni nikɛ dho̱rkiɛn, ram mɔ nikɛ ciötdɛ. Cu kuay Ben-yamin a nɛy ti bathdɔɔri ti 602,400. Kä kuay Dan cuɔ wutni diaal tin ci runkiɛn cop kä 20 a wä nhial kä lua̱ŋ kɛ ko̱r gɔ̱r. Thuni duëli gua̱ni nikɛ dho̱rkiɛn, ram mɔ nikɛ ciötdɛ. Cu kuay Dan a nɛy ti bathdɔɔri ti 602,700. Kä kuay Acɛr cuɔ wutni diaal tin ci runkiɛn cop kä 20 a wä nhial kä lua̱ŋ kɛ ko̱r gɔ̱r. Thuni duëli gua̱ni nikɛ dho̱rkiɛn, ram mɔ nikɛ ciötdɛ. Cu kuay Acɛr a nɛy ti bathdɔɔri ti 41,500. Kä kuay Napthali cuɔ wutni diaal tin ci runkiɛn cop kä 20 a wä nhial kä lua̱ŋ kɛ ko̱r gɔ̱r. Thuk duëli gua̱ni nikɛ dho̱rkiɛn, ram mɔ nikɛ ciötdɛ. Cu kuay Napthali a nɛy ti bathdɔɔri ti 53,400. Ti̱ti̱ kɛ kɛn nɛy tëë ci Muthɛ kɛ kuɛn kɛnɛ Aaron tëë lua̱kkɛ ɛ bo̱o̱th thuk duëli ji̱ I-thɛ-rɛl da̱ŋ 20. Inɔ, cu wutni ji̱ I-thɛ-rɛl diaal tëë ca kuɛn thukni duëli gua̱ni, tin ci runkiɛn cop kä 20 kä lua̱ŋ kɛ ko̱r. Cu pekdiɛn diaal a nɛy ti bathdɔɔri ti kur 603,550. Ɛn ɣöö /ka̱n kuay ji̱ Li̱bay kuɛn kɛ kɛ kɛɛl, kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial Muthɛ jiök i̱, Ɛ ni ji̱ Li̱bay kärɔ̱ /ca bi kuɛn tɔ̱ rɛy ji̱ I-thɛ-rɛl. Ɛ ni ɣöö bi ji̱ Li̱bay ka̱m la̱t kɛmɛ käkädä kɛnɛ kuakkɛ diaal. Bikɛ jɛ kap kɛ kuakkɛ kɛɛl, kä bikɛ jɛ tit, kä bikɛ pua̱t gi̱i̱nikɛ. Kä mi go̱o̱rkɛ wuɔ̱c kɛmɛ kä, bi ji̱ Li̱bay ɛ ruɔ̱ɔ̱l. Kä mi go̱o̱rkɛ yiɛthdɛ piny, bi jɛ la̱t ni ji̱ Li̱bay mi wä radädiɛn ben thiäkädɛ ba näk. Kä ji̱ I-thɛ-rɛl akɛ pua̱tkɛ wuɔ̱thkiɛn kɛ thuk duëlikiɛn, thok duëël ɔ kɛ wi̱cdɛ, ram ɔ kɛ dhɔrɛ. Bi pua̱t ni ji̱ Li̱bay gi̱i̱ni kɛmɛ kä palä. Inɔ dɔ̱ŋ ci gak Kuɔth dee ben kä duɔl ji̱ I-thɛ-rɛl, kä bi ji̱ Li̱bay la̱tdiɛn a tiɛt kɛmɛ kä palä, ti̱ti̱ kɛ kɛn tin ci ji̱ I-thɛ-rɛl kɛ la̱t, nikɛ tëë diaal tëë ci Kuoth Nhial kɛ la̱t Muthɛ.